чужбина. В старо време и сега, и денес, в село наше, най-доброто девойче све кога се вършит в село си и туи, ќе го свършат и ќе се мъжит в село. Защо? Зашто си най-доброто, демек, како да кажа, демек, девојчето, најработно, најубавото девојче. Кој се нешто му излагат пречка на девојчето, може да уид во села други. Најдоброто си во село. Сустала дюро под солуна града. В руце държит пиле сокол. Порсти режит рана да го рани. Кога ти ткаш? От колко години? Имат 20 години, кратко сум ожен. Мара ме научи мајка ми, после кога дојдов ке свекорвата, се научив пајче ке неја. И што ткаш? Ткаја бувчи, ткаја гачи, ткаја бувчулиња, ткаја појаси. За рубо. За рубана се... Руба. Овие се редит одзуди се вика бовчули. Го ткаеш ти? По. Овие од свалда во родос мој. Фис. Од фисот мој. Така. Така. И имаме и туа свадба. Ја да видим. Добро, жените со... Жените са. Со рубо, а можете... Не. Можете не. Можете со капела. Можете со капела. Така. Колко дълъг трябва да биде? Аси 3 метра. 3. И колко време го ткаеш? За еден ден ја го ткај. Свекој што прави свадба и куфата ови за невестата, за цуцињата и облакет. За свадби облакет свите ови. А людите немат ли от старо вакви? Од стари. Имат от стари, ама сакат и ново да имат. А то ново, старите ни сакет сега. Сакет ново да си за невестата ново куфет. Не облакет стари на невестата. Вода до напиват. Колкото и да е необичайно за външния човек, невестите и момите в големо острини искат да са пременени в носия. Обличат я на празници, шият си нови, а има села в Голо Бърдо, в които в нито една къща не може да се намери пълна носия с всичките й части. Те обикновено стоят в раклите и са се превърнали само в спомен. В живи села като Големо Острени, Малестрени, Требища, всяка жена има носия, защото тъкмо жената пази и предава местната традиция. Тя е и тази, която знае старите голобърдски песни за обред или празник. Жените овде се. Жените овде, нема. Седете овде и ове песми, стари, песни од традиција. А можете? Можете ще зеле таму мелодии, зеле Иде двамо, таму. купет мелодијата. О, све кара, ку се мие, не купено, мие си го имаме тука наши. Ама кога пее за свадби зборуваме. За свадби. Ама сега инакви песни, бугарски, македонски си пее Инаку и всекакви. знаят, ама не знаят од Ама за свадбата, за свадбата еден тон имат, еден тон. еден тона. Еден. Така и нема. Све. И нема друг. Нема. А ове песми од каде ги знаеш? Песми ја порва бе пјаленка по свадбите кога бе млада. Без мене свадби не праве. Ама се не. И сега има свадби. Ето имат, ама ја нема. Ама ти немаш. Си пеела по свадбите, а? Порва бе. И многу песми знаеш? Многу. Колку песми? Десетина 20. Аме заборят се ја. Мара, чак дуже мара, војте мара. После би се плечерија. Не пете. Лекерија. На жито се нарича един от дните в подготовката на сватбата. Всеки, който идва в къщата на младоженеца,
носи продукти, за да подпомогне семейството. Песните, които звучат, са онези, на един тон, както каза Мендо Курти. Да, мелодията и ритъмът са семпли. Това е сигурен знак за по-старо музикално мислене, за архаичност на песента. Звукът те унася и губиш представа за времето. Почти трансово се настройваш на друг ритъм. В Голо Бърдо да имаш дете означава да имаш син. Важно е всяко семейство да се здобие с момче, защото цуците, момичетата, след сватбата отиват в друг дом. Синът е този, който един ден ще гледа родителите си. Патриархалният модел е много силен. Мъжете са на почит. Тежко е обаче да вдигаш сватба на момче. Всичко пада на плещите на семейството на младоженеца. Тази къща нямаше течаща вода, годината беше особено сушава. И подготовката на сватбата трябваше да стане при тези условия. Ама само жито, на старо време само жито се носили, а? Жито. А сега носят... Пак носиме. Ама носят пиринч, носят... Пирин, жетер и тук таке, ляко и къде да сакаш. Къде да сакаш, ще носиш. Ченка, ченица, къде да сакаш. Къде да имаш, ще носиш. И туя каручек ще ручаш. Ручат, а? Па, А само жени идат? само жени. Житото само жени. Сега овие сте пиринч. Еси се прави со месо внатре. Аха. Со така го викам месо. Ури со месо. Ири со месило. Ури со месило. Овдека имаме ченица. Ченица. Кладетов од житово што правиме. Еси ченица. Со мас ја правиме. Пшеница. Пшеница. Овдека имаме граф. Графче, видите? Ще даваме за ручек. На старо време... Што се е варало? По старо време го имаме праенове. Како ти е тебе сега, на срце и на душа? Убаво ти? Многу убаво ми есте. Многу убаво ми есте. Го жениш детето? Детето го жена, детето ове дете има помало веќе, бити са. И сега и ја се радва да го жена, да бити са на кариерата моја што има. Кариерата твоја, а? Сега овие жени што ќе идат, свине ќе ручаат овде. Една жена не пуштаме на јадене. Го има мадето така. Арко виде? Да. Не. Се уште мара ќе помота и ќе оспразниме и ќе озбериме. Ќе озбериме. Моштеница ќе клајме сирење и ќе тротиме и за нас. И маста ќе фолиме на место ќе редиме. Ја правиме со сулдан се расипити. Сакат уште мало, ама ни вие се вортите. Ќе ти биде помасно сиренето. После го бериме со аква од древо олзица. Да се не лепи, не се лепи со друга, не се лепи маста на ни.
Кажи сега, коя работа повече, жената или мъжът? Ти кажа ви, жената работат повеќе. Защо? Можат. Жената не оди да пият кафе, жената не оди да пият ракия. Се и дома, ќе работат. Можат, шетат. Майка, ти ќе те опери торидо, татко, ти ќе те заколи. Еве видите, јас станав, бив клиент, молзав, дојдов, фалим млеконо, го мотив, и сега го има сирењето таму, се ќе бера сливите, после вода вртојте, после печале боите, И цел ден. после ќе мета куќата, дур да сработа, ја ќе се сноѓи. Мощно. Мочно, мочно. А радост мало, нема од нешто радост. Од што се радваш ти? Од нешто кара, се зошто се радва. Ден и ноќ стани, легни, работ. Јој ме. А знаеш која се радва ја? Во зимана. Кога пани снегот, тој ќе почува. Нема да работа тоа. Веле тоа нема да работа, шуќур да почува. Оте лете и да има таке свабда, ве не може да пуш. Здраве, обајна да ме да свите, хајде, хајде. Тиро мортезан ли вие? Лисице, ори, кумице, горите, ай горе по брашното. Вечерта преди сватбения ден се прави хълвата. Нарича се още вечерта на кумството. Пресяването на брашното за приготвянето й отново е съпроводено с обредни песни, които звучат на онзи един тон, с повторяем трансов ритъм. Тази песен е магия. Кумице, оре, лисице, убаво сей го брашноно. О, море, кумче, грагенче, убаво прави го кумствоно. Убаво сей го брашноно, море да се погоди вкусно. Още от обяд започва приготвянето на хълвата, която трябва да стигне за цялото село. Брашното се пече в олио с часове и трябва мъжка сила да се бърка без прекъсване. Тежка задача – да стоиш край огъня на 40 градуса. След като хълвата е готова, шествието, водено от пеещи жени с дайрета, отива да вземе музикантите. 2 зурнаджии и 2 панджии. Вечерта завършва с масови хора и раздаване на хълва на всички. Нашите сега песми, ти кажем, сите традицијата на свабда наша си со кумска алва, со жито еднушка, кумската алва, тупаните од вечер, утрината исто е си само наше во село што зева тупани од вечер. По старото нешто што го има држано традицијата, старо време, од вечер топани. Кој се голем остани зева наутро, кој се ние зеваме од вечер. Од вечер и утринот и за утринот и
си оде топан деканан. Традиция стара. Што ние не го имаме менато. Имаме менато нешто на демокрација загина како велите вие куткање, пеливанско работи. Тие загине. Куткане. Тие загине. Борби. Демек борење, браво, пеливанските борби. Пред, и сега се прави 3 дни и 3 нощи. Не, сега се прави, ама не се прави до токмо. Снимара од земната работата. Не убо. Напред немаше да се правят банкети, како се правят сега, разбираш? Во локал не, ари во нивата се не. Таму ќе се не, ќе да мара граб, мара месо, кај имаше, немаше ни да пие, ни да јај. Разбираш? Да јаиш имаше слободно, ама немаше да пиеш. Идва и самият ден на сватбата, когато се оди по невеста. И сега цялото шествие от гости начело със свекървата отива да посрещне булката. Някога невестата е пристигала на бял кон. Днес ще слезе от автомобил, на който е натоварен и чеизът й. Той ще бъде отнесен до новия й дом пред погледите на всички. Това се прави от роднински момчета, защото всички се надяват, че така младото семейство ще има мъжки рожби. Невъзможно е сватбено украсената кола да стигне до самата къща. Тесните планински пътеки не позволяват това. А от снежно-белия цвят на украса